Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an julɓe, ko enen yo fulɓe. Accono mi non hakke, haray ko avis tun mi woni e jonnude, yani ko débat mi woni e waɗde, accon hakke non débat. Ko débat tun mi udditi, débat. O débat ɗo non, wonaa débat yennindirgol fii Allah. Kara gooto kala ko yo miijito fii Allah, miijitoɗaa foti. Miijitoɗaa foti fii Allah, miijitoɗaa. Hara ko ya miijito fii Allah, hara non wonaa gooto yennu fii Allah. Mo bee adda avis mun on, haa, min on de, si ko min ko nii mi yiiri. Oɗa enna kañ kadi, min on kadi, si ko an de, si ko min de ko nii mi yiiri. Ko hannde ko ɗum woni débat. Sabu en ɗo fof ko en Guinéen. En ɗo fof ko en fils Guinéen. En ɗo fof kadi, nous tous on est jeunes. Faami. En ɗo fof ko en jeune ɓe, ko en fils de Guinée, on est Guinéen, sortissant Guinéen, aventurier, diaspo. On faami. Miɗo faalaa lanndaade on lanndal. Hara non on yennaali lan. Maa si on faalaa yennude, yenne, na problème. Parce que mi wowtaama yenneede. Haray wano mon frère là, on no Ahmad Simba, wallahi miɗo respecte mo moƴƴa. Parce que c'est un grand frère. Donc, je le respecte. Ahmad Simba. Alhamdulillah, o waɗani lan surprise mo tawata vraiment surprise, noddugol lan, hiwro lan, hiwro ɓeynguure an nden, min kadi mi hiwro sonnaajo makko on, hiɓe wondi, wallahi ɗum ɗon ko un grand, grand plaisir, parce que en ɗo fof ko en jeune, ko enen ɗo woni génération gooto. Hay si ɗen heccindiri, na 10 ans haa 15 ans. Haray ɗo ko wano 3 ans, 4 ans, 5 ans. Ko enen ɗo kadi woni fii litugol fii ka men. Ko woni woɓɓe kaka français woni e litirde, woɓɓe kaka pulal, woɓɓe kaka affaire religion, woɓɓe ko affaire culture, woɓɓe ko non. En ɗo fof faandude men nden fof ko gootum. No wayi wasa inni yuppu e wanci. Fof ko gootum, fof ko yo wancino tun, ko ndiyan ɗan hewtu ka du'a hewtude ɗon. E hombo kadi e o frère jan, Big Soul, aussi je l'aime beaucoup et je le respecte, o Big Soul, parce que Big Soul ko jeune jo mo tawata, himo anndi ko honɗun o faala kanko kadi, il insulte pas les gens. Donc, ko suka jogiiɗo needi. E groupe makko mo wondi on, les deux jeunes là, Teint Clair là aussi. Wallahi on ɗo fof, je vous respecte. Miɗo teddini on. Moƴƴa non ko wonaa seeɗa. Ensuite kadi, Paykun Saare. Paykun Saare ko mo ka amen, Ndantaari, min woɗɗondiraani hay seeɗa. Déjà, miɗen jogii neeniraaɓe iwɓe ton, Ndantaari. Lui aussi, je le respecte, o kadi honno Toola. Enen ɗo fof, si en ndaari, on est frère, on est des frères, on faami. Donc, ko honno mi faalaa yewtude e honno, e notre frère là, honno ko giɗo fulɓe, ɓe fof ko sukaaɓe men, ko sukaaɓe wonɓe e gertaade fii honɗun, fii enen fof men no yaaren yeeso, fii en fof janngo janngo, hara en fottay Gine, annden ko enen wonno étranger, hiɗen daraade yewta fii ka men, no yaarira yeeso, no gooto kala hettira haqqeeji mum. Jooni non, si tawii débat no yewteede, suka Toola, e on teɗo Tijjaani, on ɗon Américain kadi, Tijjaani Sow, lui aussi, je le respecte beaucoup, beaucoup, beaucoup. Lui aussi, il me respecte, je sais. Donc, haray min wano ɓe sukaaɓe ɗo, miɗo respecti ɓe. Ɓe ɗo mi anndi ɓe mi waawata wolde innde mum. Kadi, mi respectiraa ɓe parce que ɓe okkay lan goɗɗum, maa min lan waɗande ɓe goɗɗum. Ko parce que personnalité maɓɓe on hino welammi, e comportement maɓɓe on. Parce que min lan yiɗi neɗɗo mo tawata o wowlay, hara ko neɗɗo kadi annduɗo ko honɗum yani faala. Hara non luttuɓe ɓen fof kadi no ɓuri en anndude ko faala, ça veut dire. Kono ko honɗum mi faala min lannda débat an on, ko honɗum fii Allah, naa non yennugol. Grand frère Simba, je m'adresse à vous, sama mag, sama frère, sama doomu ndey. Dama bég ci yow, keroog déglu naa sa benn waxtaan, waxtaan boo xamante ne bu am solo. Dëgg dëgg dama kontaan, bég ci, xam nga. Donc lii day wone ne ñun ñëpp, nee nañu xuloo amul, ñàkk a waxtaan moo, réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am. Nee nañu réeroo amul, ñàkk a waxtaan moo amul. Léeg-léeg sax nit dañuy xuloo, fekk xuloo bi ñàkk a waxtaan moo ko waral. Donc bu ñu waxtaanee rek juboo, ndax ñun Yàlla dafa def sunu xol yi féex. Boo gisee ñi màggee Sénégal ak ñi màggee Guinée bokkuñu. Ndax jeunes yi nga xamante ne daanaka ay Sierra Leone, ay Guinée, dañoo bokkuñu. Man, li ma gis mooy jeunes yi nga xamante ne Dakar lañu màggee, ak jeunes yi nga xamante ne dañoo màggee Sierra Leone, ak màggee Côte d'Ivoire, bokkuñu jikko ak ñi nga xamante ne dañoo màggee Guinée, jóge Guinée ñëw Europe direct, bokkul. Donc ñun dañoo nekk nit ñoo xam dañoo laa biir, suñu gisee lu ñu naqar dañ koy wax, te duñu ragal wax dëgg. Dañ koy wax, waaye nag duñ tooñ, duñ nangu tamit kenn tooñ ñu. Loolu gis naa ko. Man, li ma bëgg a wax mooy lan? Gooto kala fii Allah hara on seytinaali. Ça veut dire pas que mi adresse ɓee ɗoo, mi fiyonno mi wala luttuɓe ɓen. Parce que min mi yiɗaa yennugol. Welataa lan. Hannde en ɗoo fof ko en neene gooto. Ko neeniraaɓe men woni en e ndaarude ka réseaux sociaux ɗoo. Ko baabiraaɓe men woni en e ndaarude. Ko kaawraaɓe men woni en e ndaarude. Ko miññiraaɓe men woni en e ndaarude. Ko sonnaaɓe men woni en e ndaarude. Tan yejjituno lekki yawre, on nani? Lekki yawre en le présent. Honno nante lan? Paykun Saare, si Allah jaɓi, si mi ari Sénégal, mi naɓay ɗum ɗoo, on waɗana lan pub ka page ma, inchallah. Ma ɗum lan faala déjà ɗoo, mi profita ɗoo occasion. Mi noddete ka WhatsApp ma, mi naɓana ma ɗum ɗoo, naɓana lan ka page ma, inchallah. Fii lekki yawre on e lekki ɓuuri on, inchallah. Oui, lekki yawre on, lekki ɓuuri on ma en ka ngesa fof. Ok. Haray ko fii honɗum mi wi'i min ɓe jeune ɓe ɗoo no welammi? Ko parce que hiɓe anndi, hannde kadi ɓe anndi ko woni ɓe faalaa. Na sifa tanji no feƴƴino, alhamdulillah rabbil alamin. Tawde non ko neeniraaɓe men e leñol ngol, ko enen kadi kafɓe ɓen woni e ndaarindirde. Haray ko fotuɗen waɗde kono wonirɗen ɗoo ni, hara na en yennindir, hara wonaa yo en wikkondir, hara wonaa en aybitindir. Annde en fof ɗon ko en neene gooto, on est frère. Hannde en ɗoo fof si goɗɗe men fokkiti ko woni tan, je vais aller à Guinée. Je suis guinéen. En ɗoo fof ko Guinée yaaten. Ñande goo kadi en tori Allah en fottu en fof men Guinée. Ok, jooni ko honno min mi faalaa wiide? Jooni masalan, wano ko ko arrivi o frère jo men guinéen jo comme nous, hay so tawi woni leƴƴi men ɗin no seedi, ma hiɓe jogii haala ka tawata enen en wowlataaka. Jooni, imagine goɗɗo nannge duuɓol himo soka. Accunan mi on hakke duuɓol, min mi waɗa e hoore am min. Min mi nannge, mi soke duuɓol. Hara Big addanaa lan ɗoo biriidi wal tappa lappa. Paykun Saare addanaa lan ɗoo paraati hun futti. Ma ceepu jen, Senegal ko ceepu jen Penda Mbay. Hombo Grand Simba addanaa lan ɗoo sandwich wil, anndiraaɗi ɗin Bruxelles, hara ko un grand sandwich avec une Coca-Cola, avec frites, parce que Europe on ɗoo fof min ko mi sandwich, kebab sandwich, ko Marocain ɓe ɓen, ma Algérien ɓe ɓen, Bruxelles, ɗum ɗon ko ɓe number one, big up. Kon sengo ɗum, je respecte. On tigi yii hamburger ji France ɗoo, Allemagne, mais ce que j'ai vu là, Bruxelles, au Liège, surtout Bruxelles, Molenbeek. Non, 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 non. Big up. On faami. Donc, jooni hara grand, hono enen telan grand Simba addanaa lan ɗon sandwich avec un coca frais. Hara non ko no sucre, e menen duuɓi ɗin towi jooni. Ok, jooni, mi yi'aali kadi onon hiɗon mooɓi ɗon mbuuɗi addani mi inni koye Mohamed Bari wallitoro no yaltira ka o woni ɗo. Hila ñamminee ɗon ñaameteeji ɗin fof, lanɗan, yennee, a mimminotaako. Hay si tawii wonii min ton, ɓay haray no gasa, en fow Alla no ɓurdindinee hay ka kasooji. No woodi soketeeɓe, hara ko e danki ɓe woni e waalaade matla. Ɓe waɗanaa télé hun, ɓe mari hay internet ɓe connectoto. Ko woni ɓe yaltataa ka yaasi, comme luttuɓe no yaltirta non. No woodi woɓɓe samburu ko kaso, hara ko 10 wonayno 100, hurgu ngon ko ɗon, fow ko ɗon kafi. Yo Alla dandu en. Si innaama tun kaso, haray kaani, yo Alla dandu en kaso. Jooni non min, ka mi woni ɗon, accano mi hakke. Ka mi sokaa ɗon, masalan, yo Alla dandan de. Mi yalta gaa ɗo hulɗo reedu haa hewtimmi. Mi yi'aali on. Janngo lan fokkiti vaccinagol fii Covid on, parce que lan doit voyage, lan doit yaade Dubai. Ɓe inni non ko maa mi vaccino. Walla fen ɗo ay mi waali mi ɗaantaako. Ñallal nga foridan fen ɗo fof no tawi. Wallon mi janngugol Ayatal Kursi e Falaki e Naasi fii Alla. Parce que janngo ɓe inni mi vaccino to e 9 heures bimbi fii Alla. Lan huli. Walla ɓe nan fen. Parce que ɓe inni no warude, ɓe inni uytay ngorgu, ɓe inni no addude. La ilaha illallah. Wotan. Ala. Mi yaha mi vaccino ɗo tun wonno hara ko duuɓi 5. Mi vacciné ɗo tun wonnande ka sara ko duuɓi 5 pet lutti. Tawa on tigi yahi. On non si mi vaccinaaki mi yahata Dubai. Ko maalu mi vaccino. Ma ɗum hannde kadi jooni on tigi a vaccino tun wona e ɗaanagol. Hannde kadi aɗa ɗaati a wawata wowlude. Hara hay ƴetti ɗo lekki yawre haran ɗaano tun. Non aanini mi wallahi. Wallahi, non aanini mi. Non aanini mi de, ɓe faralan tori on du'a, nani julɓe. Tori on du'a. Yo Allah waɗanan neweende vaccin on feƴƴe e hoore jam. Amiin. Awa, jooni non, min, hay gooto e ɓee ɗoo fof alaa mo mi yi'i yewtere mun no yalti, ƴetti koyngal mun, yahi darii, ferondiri e goɗɗo fii yo Mohamed Bari itte ka woni ɗon. Ok? Ma hay si waɗaama, a waawaa lan ittude ɗon. Jooni non, e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, Big nangunooɗo lan soki on, kanko Big Soul, kanko nangunoo lan soki ɗi. O inna lan, "He, Mohamed Bari, ma en ka ngesa." O inna na, "Jamaa on wulɗaama ma, ma en ka ngesa. Jooni, yaltu." Nani? Min na, jooni min si mi ari ɗo min ni, "E bappam Big, e bappa Big, eppa on jaaraama bappam Big." Mi fanɗi. Mi nal ɗon kaawu en, soro en. "E soro am Big, eppa on jaaraama. Eppa, eppa, soro am Big, eppa ɗon moƴƴi. Ndaari ka sortuɗon lan ɗo hewre kufunu." Est-ce que min si min ni ɗon on no soro am Big ma bappa am Big? Hara ɗum, annde ɗum ɗon kadi ko hakkil. Sabu na si Allah waɗi, jooni Koto Simba, Faykun Saare, Giɗo Fulɓe. Ɓee ɗoo fof ko soori kat, honno général, ko ɓe général, ɓee ɗoo no dari. Lan joga haa satti. Allah waɗi Koto Big ɗa ari inni he jooni, ɓee ɗoo fof wataama yaltinde, mi yaltiniima. Acca jooni min si mi ari mi weltanike Koto Big. Acca no mi hakke, min mi sikki, ɗum ɗon kadi no jeyaa e faamu. Parce que si tawii hara Koto Big ɗo, Big Soul yaltinaano lan, mi ɓooyayno ɗon. Mi wonayno ɗon haa mi ñola. Goɗɗo goo waawata, Koto Simba wata lan yaltinde ɗon. Koto an Paykun Saare wata lan yaltinde. Koto an Giɗo Fullo wata lan yaltinde. Na fii ɓeynguure an nden kan. Jooni si Allah waɗii Koto an Big yaltinii lan ɗon. Si mi ari naa mi jarnuɓe ko non Nelaaɗo maaki. "Man sana'a lakum ma'rufan fakaafi'uh." Kala waɗanɗo on moƴƴere jarnee mo. Haray min hakkille an fanɗuɗe, adden tun débat yewten hara naa yennindiro fii Allah, fii kala. Eɗen anndi woɓɓe goo yennay, innay Fulkan, Kitlaba, no. Enen fof ko en frère. So en ƴetti ɗo Grand Simba, notre frère, il est plus âgé que nous, e Big Soul, e Paykun Saare, e Giɗo Fulɓe, e min, hombo goo, voilà, e Tidiane Sow, Tidiane Sow, notre frère Tidiane Sow. Enen ɗo njowo. En yewti jooni ko Big Soul woni président on. Ko enen woni luttuɓe. Jooni ɓe ƴetti Mohamed Bari, ɓe mbaɓɓi lan ɗo. Ɓe ñammini lan ɗo ñiiri e lanɗan haa mi yaari senngo. Hay mi nawni mi ƴettata lekki, lan sutti yargol Nescafé. Lan sutti yargol ɓira. Leer nden faala, hajja en waɗa ɗo ceepu jen penda mbay, mi ñaama haa hara karan min morta. Jooni non to hara ɗum fof heɓaaki. Jooni Allah waɗi, kanko président Big Soul inni lan, "Eh, Oustaz Bari, maintenant tu peux, demande-moi pardon. Si tu me demandes pardon, je te pardonne." Mi ara mi winda. "Mon Excellence, Président de la République, Monsieur Big Soul, vraiment, je vous remercie. Vous êtes unique en Afrique. Vous êtes l'homme le plus démocratie au monde. Vraiment, le président, excellent président Big Soul, je vous remercie et je vous demande milliards, c'est pas mille, milliards, pardon. Il faut m'aider, je vais voir mes enfants au Canada parce que je vais aller voir mon enfant et ma femme, ils sont là de m'attendre, ça fait un an. Donc, c'est moi, Mohamed Bari. Donc, aussi, je vais chercher une autre aussi. Mon Excellence Président de la République, Big Soul, j'ai écrit cette lettre-là pour vous, pour vous demander milliards, pardon. Ma femme aussi, elle demande 2 milliards, pardon. Mon enfant aussi, il demande 3 milliards, pardon. Donc, je vous demande pardon, Mon Excellence, Président de la République de tous les Guinéens de tout le temps. à vie, de tout le temps à vie, Big Soul. Donc, je signe Mohamed Barry, Mohamed Barry, Mohamed Barry, Médecins Sans Frontières. Donc, c'est ça. Big, maintenant Big, il lit. Oh, je suis là. Ouais. Attends, je vais. Attends, attends, attendez-moi, attendez-moi, attends, attends. Ah, ok, ok. J'ai une lettre là. Ah, ok. Oui. À part de Mohamed Barry, il a écrit pour son excellent, le président de la République de tous les Guinéens tout le temps, président Big Soul. Il m'a remercié beaucoup. Il m'a demandé pardon. Ah voilà, moi c'est ça que je veux. Je veux que les Guinéens me demandent pardon. Parce que quand les Guinéens me demandent pardon, moi aussi je vais les pardonner. Mais c'est ça. C'est ça que je voudrais. C'est pas parce que moi je vais vous emprisonner là-bas et moi je reste à ma maison, je mange riz gras et je mange honno tori et je mange, comment on dit aussi, barabara, riz barabara, le plus cher, et une petite bine qui, là. Mais c'est ça, mes chers Guinéens, c'est pas parce que je vous aime pas, mais le problème là, que je veux pas que me manque de respect en tant qu'excellence président de la République, Big Soul Condé. Donc c'est ça. Toi aussi, Mohamed Barry, from Médecins Frontières, Mohamed Barry, Médecins Frontières, je te pardonne et je te donne ton libération. Mais quand tu sors au dehors, il faut me remercier, hein. Il faut faire vidéo pour moi. Il faut faire beaucoup de vidéos pour me remercier. Sinon, même si tu es au Canada, là, moi, j'ai des, comment ça s'appelle, j'ai des Païkoun Saré là ici, j'ai des Simba, grand Simba, et j'ai des Pullo, comment on dit, Guido Fulbe. Les trois là, c'est un grand Interpol. Donc, il y a sont des passeports diplomates. On va aller te chercher là-bas et on va te amener à Maison Centrale, hein. Ok? Ok, Big Soul, président Big Soul, Alpha. Donc, je vous remercie beaucoup. Donc, c'est ça. Moi, c'est ça que je veux. Je veux les Guinéens qui me respectent. Quand les Guinéens me respectent, en tant qu'un président Big Soul Condé, donc, ça, y a pas de problème. J'ai pas de problème avec vous, ok? Vous, les commerçants, faites qu'est-ce que vous voulez, de vendre le terrain 100 millions, et ça, moi, j'habite au palais, y a pas de problème. Et c'est ça, ok? Donc, la mission est terminée. Donc, j'attends votre commentaire. Si je vois quelqu'un m'insulte aussi, je vais l'emprisonner. Assalamu alaikum.